Oke guys, kontinua ba vídeo seluk. Ne'ebé mak ha'u hakarak fahe tips kona-ba hemat sampo. Oke. Ida-ne'e ha'u-nia tips andalan ne'ebé mak uluk kedas ha'u uza, hahú husi SMP to'o agora daudaun mós ha'u sei uza. Tanba ida-ne'e kan lebih hemat liu. Jadi biasanya ha'u sosa sampo botol ida, ha'u bele halo ba iha botol rua. Jadi kan bele hemat liután. Dan ida-ne'e sampo ida iha laran ne'e, ida-ne'e ninia masa mamuk. Dan ida-ne'e bee ne'ebé mak ha'u prepara. Jadi untuk ida-ne'e ita bele fahe, ita fahe hanesan kira-kira de'it, depois bee ne'e ita bele aumenta ba iha rua-rua. Rua-rua mas labele nakonu to'o iha leten. Bele suka dehan to'o iha ne'e. Ne'e para orsida ita bele kahur hamutuk ka dook hamutuk hanesan ne'e, hotu tiha mak ita foin bele uza. Oke, agora ita kontinua. Di'ak, iha ne'e ha'u kontinua. Jadi prepara iha botol ida sampo mai iha laran, ida mamuk hela, ida-ne'e bee, ha'u tau iha Aqua hodi mai. Loke tiha ida sampo iha laran ne'e. Haree moos ka lae? Depois ida-ne'e mós ha'u loke, ne'e ha'u uza uitoan sei iha laran. Ha'u-nia liman taka netik karik, Zen, hamriik ne'e para. Moos ka? Moos ona? Ida-ne'e ita sukat kira-kira de'it ya, guys. Pokoknya dehan bagi dua. Oke, ida-ne'e konta dehan ha'u bagi dua tiha ona. Hotu ha'u bele fahe, hotu ona aumenta bee ba, kira-kira de'it, labele nakonu, terlalu nakonu liu. Ida-ne'e ha'u-nia tips andalan loos. Ne'ebé mak hori uluk kedas ha'u uza até agora. Kan bele hemat. Jadi sampo ida-ne'e kan ida 2 dolar mak ne'e kan. Haluhan tiha. Ulang. Tanba biasanya kuandu ita be uza langsung ne'e hanesan estraga mak barak ka. Eita do céu. Ida-ne'e ha'u uza nia restu balun sei. Mal terone kabun te'ek sai loos ita. Ih. Awa tuh. Oke. Sukat loos ona, taka metin. Depois ita dook hanesan ne'e para nia bele kahur merata tiha. Tanba iha okos ne'e kan bele ne'e to. Nia kental hela. Oh. Buat fali nia be ibun ne'e. Bakar sai. Ida-ne'e cocok ba kolega sira ne'ebé mak kos ne'e. Tanba ida-ne'e uluk ha'u sei eskola hela iha kos, jadi ida-ne'e sangat membantu gitu. Membantu hemat osan, hatene de'it ona anak kos-kosan gitu. Biasa serba hemat dan serba kekurangan. Oke, kira-kira loos ona, ida-ne'e mós hotu. Pokoknya ita mak uza akal de'it, guys. Oinsá para ita bele hemat ita-nia sasán sira ita uza loroloron. Jadi la presiza dehan osan iha mak ita hola halo barak para ne'e. Osan iha ita hola masa ida ita bele rubah ka, maksudnya bele uza ikiu hanusá para bele sai fali rua, tolu ka. Oke. Jadi loos ona tinggal uza de'it.